Yang keempat, liwat. Liwat itu sesama jenis, lakian sama pada lakian. Baut itu rarasukannya mur. Amun baut sama pada baut, ada rame. Baut itu lawan mur rarasukannya. Ini penyakit ini timbul pada zaman Nabi Lut. Zaman Nabi Lut timbul ada perbuatan liwat bubuhan kaum Sodom. Kaum Sadum ini memperbuat pekerjaan ini, mereka naksir kepada sesama lalakian. Naudzubillahi min dzalik. Dan akhir zaman ini ternyata kegiatan-kegiatan bubuhan kaum sodomi ini masih banyak. Mereka membuat komunitas, ribuan manusia ada di dalamnya. Nang umpat komunitas bubuhan liwat, bubuhan gay, nang katuju lalaki sama pada lalaki. Ulun pernah mendengar guru kami menjelaskan waktu di majelis, ujar sidin, bibinian itu diikuti oleh 10 syaitan. Binian itu nang maumpati setannya 10. Sehingga lalakian itu bila melihat bibinian ada ketertarikan. Karena ada tipu daya syaitan di dalamnya. Tapi ada jar sidin nang tabanyak pada itu. Siapa nang setannya tabanyak pada bibinian? Amrod. Amrod itu lalakian yang belum tumbuh sisingot, belum tumbuh jenggot, bahkan wajahnya mirip kepada arah bibinian. Lalaki, tapi muhanya kaya bibini. Sisingotnya kadada, jenggotnya belum tumbuh, amrod. Amrod ini nih setannya 14. Banyak setannya. Nah, makanya pian jangan bingung mendengar kasus-kasus ada anak kecil yang disodomi. Jangan bingung. Karena tuh setannya 14. Binian 10. Han, ada lagi nang tabanyak pada ngintu tuh. Nah, liwat, liwat. Lakian sama pada lakian. Makanya hati-hati ya, bakakawanan tuh hati-hati. Ada jua orang manggawi liwat ini lantaran dulak lawan bibinian, ada jua. Sidin ini dulak lawan binian. Binian kaya apa haja dirasainya dah. Dulak, akhirnya takalalaki pulang palampiasan nafsunya. Naudzubillah min dzalik. Liwat, dosa besar. Yang kelima, wata pada paraj binatang, berhubungan badan lawan binatang. Parah jua ngini. Kambing ditunggang. Mbe, jar kambing. Kasakitan kambing. Inya nang manunggang. Oh, jar urang, napa kambingmu? Kambingku ja, jar. Dikira inya bahubungan badan lawan binatang kada ganal lah dosanya. Ganal. Ganal dosanya bahubungan badan wan binatang. Adakah, Pak, orang bahubungan badan wan binatang? Mun disambat dalam hukum tu berarti ada toh. Ada lalakian nang bahubungan lawan binatang, kaya kambing misalnya, atau kaya sapi. Ada jua bibinian nang bahubungan badan lawan kuda. Kan gila, nang kaya ini nih gila ngarannya. Gila banget kalakuan. Nah, itulah nafsu. Makanya manusia itu kalau inya bisa mengarahkan nafsu, inya kada mustahil lebih mulia daripada malaikat. Tapi kalau manusia kada kawa mengarahkan nafsu, lebih parah daripada binatang. Lebih parah daripada binatang. Yang keenam, minum arak walau sedikit. Minuman itu sudah dipastikan haram, lalu diminumnya walau sedikit, maka hukumnya haram. Jangan coba-coba lah, handak mabuk tuh jangan coba-coba. Entahlah bendanya itu berbentuk cair, atau berbentuk padat, bilanya bisa memabukkan, jangan coba-coba mengkonsumsinya. Sedikit, kalau banyaknya itu haram, maka sedikitnya pun hukumnya haram. Jangan coba-coba. Nya ada nang percobaan tuh nang ngalih, aku mencoba dulu aja. Sakalinya nyaman, pas behujung mabuk betetarusan. Yang ketujuh, minum barang yang memabukkan banyaknya. Banyaknya tuh mabuk, maka sedikitnya pun hukumnya haram jua. Yang kedelapan, mencuri kadar mewajibkan potong tangan, dosa besar. Mencuri, maambil lain hak saurang, mencuri. Tapi ada yang mirip pencurian, namanya ghasab. Ghasab. Gha, ghain, sad, ba, ghasab. Ghasab itu contohnya nang paling rancak terjadi di aruhan atau di majelis, mamakai sandal urang kada bapadah. Itu ghasab ngarannya. Sandal tu ampun urang, kita puruk, kita pakai, walaupun kita bulikakan, pahadangan mamuruk tu nah ghasab ngarannya. Babibisa makai baturang, bapadah kada. Ghasab. Kalaunya maling, dasar maambil, hilang sandal urang, kadada tabulik lagi. Itu mencuri namanya. Ada yang lebih ganal daripada pencurian, perampokan. Perampok ini sanggup merampok skala besar. Ada yang lebih parah daripada itu. Maling-maling, perampok-perampok uang rakyat yang dikenal dengan sebutan koruptor. Gawiannya ngarannya korupsi, orangnya disebut koruptor. Maling itu, nang korupsi-korupsi itu maling, tapi purun haja kukurihing. Bila sudah pakai baju oranye, disorot oleh kamera, dadah-dadah di kamera. Bungul banar, dah tahu disupan. Dadah, dadah. Korupsi. Korupsi itu. Korupsi itu maling. Kadanya maling hayam haja pang maling itu. Korupsi itu maling ngarannya. Korupsi, lampu kurup andak higa kursi. Yang kesembilan, menuduh orang berzina. Nah, ganal jua dosanya. Nuduh orang berzina. Jangan asal-asalan nuduh orang berzina. Dilihati dulu, nampak kada nang kaya benang masuk ka luang jarum. Nampak kada? Dan itu pun harus mendatangkan empat orang saksi. Empat orang saksi. Jangan asal-asalan menuduh orang berzina lah. Kalau kina misalnya pian melihat ada kakanakan di bebalakang rumah, sasarudupan di higa rumah, lalaki wan bibini, jangan langsung dituduh berzina, kaluku inya jatuh asam. Asam ada di belakang rumah, jangan dipadahkan berzina. Lah orang jatuh kasturi, iyalah kulipisan guguran. Kaina dulu menuduh berzina tuh, jangan asal-asalan menuduh orang lain. Ini ada nang kaya itu aja nang katuju betuduh-tuduh orang. Kalau hukumannya napa orang menuduh orang berzina nih? Samanina jaldah, 80 kali cambuk. 80 kali cambuk. Bilanya menuduh orang berzina, 80 kali dicambuk. Ada kisah. Mun kada khilaf, ini mun kada khilaf lah. Ini terjadi di zaman Imam Malik, mun kada khilaf. Ada bibinian yang dituduh melakukan perbuatan zina. Bibinian ini hidup di kampung sebatang kara. Kadada beisi keluarga. Lalu bibini ini pun bausaha, usahanya maju, tapi inya dituduh bezina. Inya baduit itu dituduh lantaran bezina. Maka terdengarlah khobar. Khabar itu sampai ke talinga inya. Alangkah sakit hatinya inya tatkala inya ini dituduh orang bezina. Sakit hati bujur ya. Sampai sakit hatinya itu maulah inya habis umur, garing, wafat. Nah, maka si bibini nang dituduh bezina ini tadi hidup sebatang kara. Maka mau kada mau, si tetangga nang menuduh inya bezina itu tadi nang mamandii inya, mamandii jenazahnya, sampai kepada membasuh atau mengubui kamaluan muka. Tegeritiklah dalam hati si tukang mandii itu tadi. Nang tukang mandi ini asalnya mampitnah inya. Babaya maarah ke situ, ternyata Allah takdirkan tangan inya tasampuk lawan kamaluan si mayat tadi. Kada mau pacul. Barikit, geger sakutaan. Tangan tukang mandi barikit di situ. Coba bayangkan pian, diukangnya. Geger urang. Kanapa jurang ini maka barikit ngini? Maka dibawalah ka wadah imam. Ujar imam, kalau melihat kejadiannya seperti ini, kasusnya pasti ada berkaitan dengan benda itu. Pasti. Coba pang tanyai si bibini itu tadi lagi hidupnya pernahlah mampitnah si mayat ini bezina. Babaya ditakuni, kada mau mangaku. Ambil kesimpulan oleh imam, mun ikam kada mangaku, supaya jenazah kawa digawi, minta maaf, tangan ikam kami tatak. Apa ngini? Daripada mayat buruk kada kawa dikuburakan, baik tangan ikam nang kami tatak. Mandangar tangan handak ditatak, mangaku ai. Inggih, ulun bahari manuduh inya bezina. Jadi dimapa nih supaya terlepas tangan ini tadi? Dihukumlah 80 kali cambuk. Nah, tes satu, 79. Mbah satu langsung 79. Tes 80, hanyar mau pacul tangan itu tadi. Nah, itu pernah kejadian pada zaman dulu. Nah, makanya jangan asal-asalan menuduh orang. Sian orang dituduh-tuduh. Makanya muntung jangan calungap betuduh-tuduh orang lah, hati-hati banget. Belajar hidup tuh bersangka baik. Sangka baik tuh lebih baik.